Российской Федерации и Республики Коми. Услышите в составе команд. Команда «Кузбасс», форма белая, Володаров Александр, 44, Воробьев Евгений, 3, Козлов Семен, 7, Войтенов Василий, 9, Козлов Андрей, 11, Олег. Мяч в ворота команды «Кузбасс». На первой минуте матча забил игрок номер 23 Максим Зубарев. Продолжаем знакомить составом команд гостей. Номер 20 Тарасенко Клементий, номер 23 капитан команды Павелский Богдан, 29 Горячев Денис, 70 Крючков Вячеслав, 99 Савельев Артём. Запасной вратарь команды Морозов Сергей, номер 30, номер 8 Репьях Артём, 17 Стасенко Вадим, 21 Бондин Илья, 27 Яковлев Данил, 36 Азаров Артём, 89 Федоров Григорий. Главный тренер команды Алексей Песков. Команда «Строитель», форма синяя. Вратарь игрок номер 20 Максим Сатиров. Номер 83 Филатов Сергей, 33 Афанин Андрей, 9 Лосюк Владимир, 26 Русин Вадим, 92 Бочкарев Геннадий, 8 Лихачев Артём, капитан команды номер 77 Сергей Егоркин. 23 номер Максим Зубарев, 28 Башарымов Алексей, 95 Вахрушев Дмитрий. Запасной вратарь команды игрок номер 1 Макар Некишев, 15 Кушалов Дмитрий, 17 Агафонов Никита, 18 Фролов Роман, 29 Ваюшин Александр, 70 Медведь Максим, 72 Зимин Артём. Главный тренер команды Павел Франц. Судейская бригада, обслуживающая данный матч. Главный судья, судья всероссийской категории Александр Пронин, город Ульяновск. Помощники судьи: Дмитрий Аникин, всероссийская категория, и Киргиз Игорь, всероссийская категория, оба город Казань. Резервный судья, судья всероссийской категории Евгений Петров, город Сыктывкар. Инспектор матча Суходяйский Дмитрий, город Северодвинск. Судья-секретарь Еримов Дмитрий, первая категория, город Сыктывкар. На четвёртой минуте матча Володарск активничает с лучшей. На 10 минут удален игрок команды «Кузбасс» номер 19 Юрков Олег. и игрока номер 23 Максима Зубарева. Мяч в ворота команды «Кузбасс». Забил игрок номер 8 Артём Лихачев. Команда «Кузбасс» взяла тайм-аут. К основному времени первого тайма добавлена 1 минута. Команда «Кузбасс» играет в полном составе. 14-й минуте матча. За 10 минут удален игрок команды «Строитель», Русин Вадим, номер 26. 23-й. Выходной на 10 минут удален игрок номер 23 команды «Кузбасс» Савельский Богдан. На 22-й минуте матча мяч в ворота команды «Строитель» забил игрок номер 70 Кузнецов Вячеслав. Команда «Кузбасс» играет в полном составе. Поправка, команда «Строитель» играет в полном составе. На 33-й минуте матча в передаче Павла Кривцова на Бонтенниса мяч в ворота команды «Строитель» забил игрок номер 19 Олег Кузнецов. Команда «Кузбасс» играет в полном составе. На 36-й минуте матча в передаче Павелского Богдана, номер 23, мяч в ворота команды «Строитель» забил игрок номер 17 Вадим Стасенко. Томас. Максим, дашь мне потом? Козловский на 10 минут удалён. Яковлев Данил, номер 27, команда «Кузбасс». Соперника на 10 минут удалён игрок номер 20 команды «Кузбасс» Тарасенко Шамиль. Забил игрок номер 8. Артём Лихачев! Команда «Кузбасс» в составе 10 игроков. Готовность в составе 10 игроков. Команда «Кузбасс» играет в полном составе. Победа соперника на десятилетие голевым игроком номер 3 Козлов Семён, команда Кузбасс. Последняя минута матча. закончен. Счёт 3:3. Уважаемые болельщики, следующая игра Суперлиги состоится 25 декабря в 12 часов. Строитель принимает команду лидера «Енисей».